Idāni kho bhante idaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ saṅghattakaṭhinattārāhakkāre yeva uppannaṃ īdise cakkāre evaṃ uppannena dussena kaṭhinatthāro vassaṃ vuṭṭhānaṃ bhikkhūnaṃ bhaṅgavassa anuññāto yena ākaṅkhamānassa saṅghassa pañca kapissanti anamantacāro asamādānacāro kaṇhabhojanaṃ yāvadattha cīvaraṃ. Yo ca tattha cīvaruppādo so nesaṃ bhavissati catūsupi hemantikesu māsesu cīvarakāro mahantīkato bhavissati. Idāni pana saṅgho ākaṅkhati nu kho kaṭhinatthāraṃ udāhuṇākaṅkhati. Ākaṅkhāma bhante. So kho pana bhante kaṭhinatthāro bhagavatā puggalassa aṭṭhāravāsīneva anuññāto naññatra puggalassa aṭṭhārā aṭṭhataṃ hoti kaṭhinanti hi vuttaṃ bhagavatā. Na saṅgho vā gaṇo vā kaṭhinaṃ attharati. Saṅghassa ca gaṇassa ca sāmaggiyā puggalasseva aṭṭhārā. Saṅghassapi gaṇassapi tasseva puggalassapi aṭṭhataṃ hoti kaṭhinaṃ. Idāni kasimaṃ kaṭhinadussaṃ dasāma kaṭhinaṃ attharituṃ. Yo jiṇṇacīvaro vā dubbalacīvaro vā yo vā pana ussahissati ajjeva cīvarakammaṃ niṭṭhāpetvā sabbavidhānaṃ aparihāpetvā kaṭhinaṃ attharituṃ samattho bhavissati. Idha amhesu yasmā adhipuñño sabbamahalako bahussuto dhammadharo vinayadharo sabbarahamacārīnaṃ sandassako samaṭṭhapako samuddesako sampahaṃsako bahunnaṃ ācariyo hutvā ovādako anusāsako samattho ca taṃ taṃ vinayakammaṃ abhikopetvā kaṭhinaṃ attharituṃ maññāmahamevaṃ sabbo yaṃ saṅgho sammadeva anumodissati. Āyasmato adhipasupalassa dātukāmo tasmiṃ kaṭhinaṃ attharante sabbo yaṃ saṅgho sammadeva anumodissati. Āyasmato thita adhipuññasseva imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ rucati vā no vā sabbasmassa saṅghassa. Rucati bhante. Yadi āyasmato adhipuññassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbasmassa saṅghassa sādhu bhante saṅ Yadi āyasmato adhipuññassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbasmassa saṅghassa sādhu bhan rucati sādhu bhante saṅgho. Imaṃ kaṭhinadussaparitvārabhūtaṃ ticīvaraṃ vassāvāsikaṭṭhitikāya gahetvā āyasmato adhibhuñjasseva iminā apparokanena dadātu. Kaṭhinadussaṃ pana apparokanena niyamānampi na rohati. Tasmā taṃ idāni yadi dutiyena kammena akuppena dvānārahena āyasmato adhibhuñjassa demāti kammasannidhānaṃ karotu.